Tervist! Mina räägin Tartu Hoiu-laenu ühistust. Ega ma ei taha niimoodi sellest võib-olla kuiva juttu ajada, nagu öeldakse, et tahaks ka niimoodi huvitavalt rääkida, nagu Krista Aru rääkis siin sellest, kuidas minevikus oli ühistegevus ja seltsitegevus ja ka Tartu Hoiu-laenu ühistu tegevus ja Tõnissoni tegevus sellega seotult. Ja siis ma kuulasin seda juttu ja tegelikult need probleemid ja asja olemus on küllaltki sarnane. Et ega aega on mööda läinud, üle 100 aasta, aga võib öelda niimoodi, et ega inimese põhiolemus ei ole muutunud ja ütleme, need probleemid ei ole ka mitte muutunud. Et üks asi, mis jäi kõrva, oli kohe nagu see, et ja noh, mida olen ikka enne ka kuulnud, kui ma üldse selle ühistegevusega kõigepealt teoreetiliselt tutvuma hakkasin ja lugesin ajalugu ja kuidas oli, et ongi nagu ju see, et ikka on riigi võim püüdnud sellest rahvuslikku või inimeste kodanike ühistegevust ära keelata. Et mingis mõttes aru saadav on nagu see, et tsaarivõim püüdis keelata, ütleme siis eestlaste või nii öelda tsaaririigi mõttes vähemusrahvuste, rahvakildude ühistegevus, sellepärast, et ei tahetud, et impeeriumi vastu minnakse, impeerium peab olema tugev ja et ega Vene impeeriumi mõte ei olnudki ju Eesti rahvust või Läti rahvust arendada, eks tema mõte oligi nagu suurt vene rahvust edasi viia. Et selles mõttes on kõik loogiline arusaadav ja selles mõttes ka isegi aksepteeritav. Aga kui vaatame nagu tänapäeva, siis ega need suundumused ei ole kuhugile kadunud. Et ma arvan, et kui rääkida nüüd hoiulaenühistust, no Tartu hoiulaenühistu, mis see on? 2006 mina mõne mõttekaaslasega, 25 neid oli, pidi olema seadusjärgi, peab tänapäeval ka, kes hoiulaenühistu asutada saab. Et tegime minu ema rahadega peamiselt, üliõpilastel meil ei olnud, panime 100 krooni, ema pani mul seal 11 000 krooni. Ja tegime 25 inimese peale siis Tartu hoiulaenühistu ja nimetame siia maan, et ta ei ole küll juriidilises mõttes õigusjärglane, kuigi see oleks võib-olla huvitav sellest õigusjärglust kuidagi taastada või taotleda, aga seal nagu praktilist mõtet on. Aga ta on ideeline õigusjärglane või ideeline järglane. Me oleme püüdnud seda põhimõtet ja kõike niimoodi teha, nagu ta vanasti oli. Ja me olemegi teda saavutanud, kui lühidalt rääkida, et 17 aastaga, nüüd on 2023, et meil on kampa peale ja see kamp on mitte enam 25 inimest, vaid ta on üle 4000 inimese ja mitte siit Tartust ainult, vaid ta on üle Eesti. Meil on esindused on Narvas, seal oleme ka vana vabariigi aja või isegi tsaari aja vaimsuses juba niimoodi, et pangad müüvad ära oma hooned, aga meie oleme üürnikust just läinud niimoodi, et me oleme ostnud igale poole, püüdnud niimoodi juuri sügaval ajada, et see on üks see, et ei ole ajutiselt seda asja teinud, vaid ikkagi tulevikuks ja tulevastele põlvedele ja isalt pojale ja emalt tütrele. Ja Valgas on nüüd, seal me ossime NSV Liidu riigipanga hooneks, Valga kohaliks osakonnaks ehitatud hoone ära, see oli SEB käes vahepeal, et rahvast teab seda endise SEB majana, aga nüüd on see Tartu hoiulaenühistu käes. Ja noh, me sinna oleme ka niimoodi teinud, et üks nurgakene on meie jaoks, ega meil see suurt saali pole vaja. No see on tõesti niimoodi, et kes tahaks kirikukoguduse teha, võiks sinna altari panna otsa, kus olid need SEB logod enne ja võiks altari panna ja võiks kiriku teha. No see on nagu naljaga pooleks öeldud. Üks kõik, mida sinna see väga imposantne saal. Meil seda vaja pole, meil on see väikene nurgakene, ka see tore, aga ülejäänud oleme siis välja rentimas, et näiteks kohalik Ukraina kultuuriselts rendib sealt ruume, tulevad kohalikud kaubandusäriettevõtted juba, nii et kujundame sellist ühistulist maja sinna Valka. Et see on ka üks ühistegevuse vorme. Nagu Krista Arugi ütles, et ega ei ole ainult see, et mingi laenukontor või hoiuse kontor või keegi niimoodi püüab sildistada seda asja. Et kui laenata tahaks või hoiustada, mina ei viitsiks sellega jamada. Et sellepärast mina ei ole seda teinud. Et kaastöötajad, kes on ja liikmed, ma usun, et suures osas ka nad ei vaata seda asja nii, et on mingisugune kontor. Vaid ikkagi see on inimeste sotsiaale tegevus, et ongi. Meil Narvas samamoodi, kui me ehitasime selle esinduse hoone, seal ka on kõrval ütleme sellised sotsiaalsed ruumid, on ka veel äriruumid, mida me kaasliikmetele välja rendime, nii et on sellised ühistumaja kõige paremas mõttes, Valgas on ta suurem, Valgas on ka niimoodi, siis meil on muidugi
peaesindus siin Tartus, enne olime Raekoja platsis, seal olime üürnikud, üüri tõsteti kaks korda, võtsime, tol hetkel raha oli kogunenud, tossime ära siis selle endise krooksu, kus muide üliõpilasena elas Anton Hansen Tammsaare. Nii et ka selles mõttes juksed rahvuslikud, rahvuslikultuurilised juured või järjepidevus täiesti juhuslikult niimoodi. Nii et seal ka ja et see on kujunenud ka mitte ainult siis, et inimesed tulevad liikmeks astuma või hoiustama või laenama, vaid ka liikmed tulevad, saavad kokku seal teiste liikmetega, on võimalik ruume kasutada näiteks, inimesed räägivad läbi, mõtlevad ka ütleme siis kastist välja ja midagi natukene laiemalt. Ja noh, muidugi Tallinnas on meil Nõmmel ja on siis kesklinnas ka üks esindus. Et kesklinnas on meil Eesti Apostliku Õigeusu Kiriku ärimajas, mis siis Apostliku Õigeusu Kirikule kuulub, aga Apostliku Õigeusu Kirik on ka siis Tartu Hoiu-laenuühistu liige ja me teeme metsandusalast koostööd. Tartu Hoiu-laenuühistul nimelt on ka siukene tütarettevõtja ja 100% kuulub Tartu Hoiu-laenuühistule. Et põhimõtteliselt, mis siis metsade majandamisega tegeleb, et on jällegi oleme laiendanud seda ühistegevust, finantsühistegevusest ka laiemaks, aga selle alt siis põhimõtteliselt meil on ka koostöö ja Apostliku Õigeusu Kirikuga ja aitame nende metsasid majandada, sest ega see usutegevus ühelt poolt on see religioon, usk, teiselt poolt, kui materiaalses mõttes vaadata, on see ka ühistegevus ja sotsiaalses mõttes inimeste kooskäimine ja kõik see. Nii et me vaatame laiemalt seda ühistegevust. Ja noh, kui juba jutuks läks, et siin tütarettevõtted asjad, vaat ühistumets. Ühistumets on alupuude tööstus Viljandimaal, seda me ühe kaasliikmega koos arendame, kes alguses oli lihtsalt nagu liige, kogu aeg käis nagu peale, et kuule, et võtame laiemalt, et võtame teised liikmed ka kampa, et teeme siukse ühisettevõtte. No alguses oli see idee toores, ühel hetkel ütlesime, ja küll, teeme ära, tegime ära. Nüüd me oleme metsasid kokku ostnud, see tähendab ka võõrkapitali käest tagasi ostnud, aga oleme ka rajanud halupuude tööstuse tänu hoiustajate rahale, mida on saanud siis suunata sinna. Ja vaat, kuhu me jõudnud sellega oleme, olemegi jõudnud sinna maani, et ühel hetkel me avastasime, et see halupuude tööstus, mis on, et see on Baltimaade kõige suurem halupuude tööstus. Nii et ühelt poolt see räägib nagu selle 4000 Tartu Hoiu-laenuühistu liikme ühistegevuse võimsusest, aga teiselt poolt, kui me vaatame nüüd niimoodi, et Eestis on 1,3 miljonit inimest ja Baltimaades võib-olla seal 10 miljonit või vist natuke alla, et siis tegelikult kui viletsas seisus on teispidi see metsamajandus ja metsade majandamine ja metsade väärindamine kas või nii algelisel tasemel, nagu on halupuude tööstus, mööblitööstusest ja sellest nagu ei räägigi, et ajakirjandust olete lugenud, et kõik see taandub, aga näed, me oleme siin mõne aastaga niimoodi saanud, et Baltimaade kõige suurem halupuude tööstus ühistegevusena rajatud. Või vaatame seda, et noh, kui ERR-i lugede postimeeste niimoodi, siis on ikka, et Eestis pole 10 aastat ühtegi tuulepark ehitatud, seda kogu kedratakse, ma olen ka toimetajatele saanud infot, et kuule, aga meie Tartu Hoiu-laenuühistus panime 2019 tööle, 1000 meie liikme ühistööna, energiahoiustajad, see oli siukene sihtotstarbeline hoius, kamba peale saime kokku 17 miljonit eurot, panime 5 suurt tuulikut püsti, nüüd töötavad, toodavad, tänu kõrgetel elektriindadele toodavad ka head kasumit, ma pean ütlema. Aga see ei ole jälle see äritegevus, vaid see on just ühistegevus, nad ei tooda kasumit mitte vähestele, vaid need 1000 liiget, kes panid kokku rahad, nad toodavad nendele, nende lastele, lastelastele, nii et see on jällegi siukene isalt pojale projekt ja näitab seda, et mida on siis 1000 liikmega näiteks, mis ei olegi nii suur ühelt poolt, kui me vaatame Eesti riiki kas või, siin on 1,3 miljonit inimest, aga teiselt ei ole ka nii väike, et annab ka ju päris mastaabselt seda asja kõike teha. Või siis üks asi, toiulaenuühistute turu osa, noh, see hoiustamine ja laenamine, ega seda ei ole võimalik võrrelda nagu mis on pangad täna Eestis. Et kui mina alustasin, siis see turu osa oli kuskil 0,01%, nüüd ta on kasvanud, noh, ikkagi päris jõudsalt tegelikult, on 0,4%, aga noh, ikkagi ta on võrreldes pankadega sisuliselt mitte midagi. Aga vaat, näiteks Tartu Hoiu-laenuühistul tütar ettevõtja on üks veel on ühisarveldused ja selle alt me sisuliselt oleme saanud makseasutuse litsentsi ja pakume igapäevased arveldusi nagu pangad juba 2 aastat varsti.
ja käesoleval aastal tulevad ka pangakaardid, debetkaardid, kreeditkaardid, et saab nagu raha välja võtta, saab hakata poes maksma. Ülekanded juba saab teha internetipankas täpselt nagu suurtes pankades. Ja kuhu ma selle jutuga tahan jõuda, et vaat hoiulaenuühistute turuosa 0,4%. No selge, et ega suurte hoiustajatega me ei suuda võistelda, et riik hoiustab oma raha ju näiteks suurtes pankades. See on selge, et seal on nagu miljardid, et eraisikutel, ettevõtjatel, isegi kui kamba peale kokku panevad, ega neil nii palju raha ei ole. Ja seadused on meil täna nii tehtud, nagu ka Vene tsaari riigis ilmselt, et ega siis ongi keelatud näiteks riigi raha panna hoiulaenuühistutesse ja ega seal nagu mõistlikke põhjendusi ei olegi. Sest noh, kui küsimus on see, et võib-olla mõni ütleb, et hoiulaenuühistud hoiused ei ole tagatud, aga ega näiteks riigi asutuste hoiused nagu nii ei ole ka tagatud, ei ole nad tagatud krediidiasutustes, see on kohe nagu selle seadusega määratud, et riigi hoiused ei ole tagatud, et kui mõni pank läheb pankrotti, noh, ma igaks üks nimest ei hakka nimetama, võib-olla pärast süüdistatakse, aga noh, oletame, läheb mõni suur pank pankrotti, Eesti riigil on seal 10 miljardit raha näiteks sees, riigi eelarvet hoiab, ega siis ta tagasi ei saa ja sellest tagatisfondist ka ei piisa, sellepärast tagatisfondis on 2% ainult siis kõikidest Eesti pankade hoiustest. Nii et siis riik jääbki oma rahast ilma, noh, teoorias on niimoodi. Et sama hästi võiks ka panna hoiulaenu ühistutesse, eks ole, aga mis seal tuleb välja, mis ma olen rääkinud, ütleme seal ministeriumis ja ametnikega, et ega riik ei vaatagi seda tagatist või tagatust, tema vaatab nagu seda asja hoopis niimoodi, et ta hoiab rahasid, ütleme siis nendes pankades või nendes asutustes, kus on siis rahvusvaheliselt niisugune reiting, hea reiting väljastatud. Aga noh, seda muidugi väljastatakse jälle raha eest, see on jälle suurkapitali teema, et sul võib väga hea pank olla, sul võivad väga hea tagatised olla, aga riik mitte kunagi seal hoidma ei hakka, sest Euroopast on jällegi tulnud, ütleme, ma ei usu, et nad isegi päris üks kohustavad määrused on, aga siiski soovituslikud ja meie riik juba nüüd soovitusi väga kuulab, eriti sellistes küsimustes, kus me oleme ise siis ennast ära piiranud, ja noh, mängimegi oma riigi raha ja kõike seda rahvusvaheliste organisatsioonide kätte. Aga ikkagi, kus ma selle jutuga jõuda tahan, et natukene võib-olla siduda seda igapäeva elu ja poliitikaga ja sellega ka, mis ajakirjandus on kirjutatud hoiulaenuühistute kohta ja vaadata nagu neid tagamaid. Ja siduda seda jutuga Krista Aru jutuga ajaloos, nagu, kuidas ta ajaloos on niimoodi olnud. See maksiasutus, millest ma rääkisin. No, 2 aastat oleme toimetanud, Eestis neid maksasutusi on teisi, noh, siin üks endine pankur tegi Pokopei, võib-olla olete kuulnud, et pidi ole selline seksikas värk olema, siis on pankade maksekeskus aktsia selts, on ka maksasutus, mis haldab siis kõiki nagu pankade kaardimakseid, no siis on üks hoiulaenuühistu, maaelu edendamis hoiulaenuühistu, siis on Pudin veel, mille nimesid ma ei mäleta, ja siis oleme meie Tartu hoiulaenuühistu. Aga mis te arvate, mis see Tartu hoiulaenuühistu turu osa võiks olla makseteenustes? No mitte vastega väike. Ma lootsin just, et ütled, et väike. Sest ma ise arvasin seda, et noh, mis me oleme toimetanud, eks ole. Põlve otsas peaaegu, noh, enam vähem teeme niimoodi. Ja muidugi kõik on tehniliselt tasemel, aga noh, ikkagi meil põle personali eriti. Mina teen seda ja seal mõned töötajad on ja niimoodi. Mõtlesin, et no on seal võib-olla 0,5% või midagi, sest pankade maksekeskus, eks ole, pankade kaardikeskus. Aga lugesin ühest dokumendist, mis oli siis nüüd hiljuti avaldatud, just siis, kui trall hoiulaenuühistute ümber käima läks. Ma ei ole vandenõuteoreetik, aga ma kuidagi tahaksid nagu mingit vandenõu välja tuua, mingit seoseid. Tuli ja vaatasin, et 30%. Nii palju. Ja see oli nagu eelmise kevade seisuga, kus me olime aasta aega tegutsenud ja kus meil suuri arveldajaid veel sees ei olnudki. No, meil on nüüd suuri tööstusettevõtted ja sadamaid ja asju tulnud ka veel sinna sekka viimase aastaga. Ja me olime teisel kohal, et esimene oligi see pankade maksekeskus ja teine olime meie ja ülejäänud olid siis väikesed. Ja vaat, mis ma siin veel enne rääkisin, et oleme selle metsatööstuse pannud ühistegelikult käima, oleme pannud tuulepargi käima, kus 1000 inimest oma pensioni sammast nagu sisuliselt omavad isalt pojale. Oleme selle maksekeskuse pannud käima, saavutanud hirmutavalt häid tulemusi. Ega see mulle selles mõttes ei meeldi, sest noh, see tähendab ju kohe tähelepanu.
ja ka riigiasutuste tähelepanu ja ka kadedust, sest millegi pärast on ka niimoodi täpselt nagu Vene saaririigis, et ega noh, saaririik ei saanud lubada seda, et üks rahvakild hakkab kuidagi domineerima või tal väga hästi läheb, sest see murendab impeeriumit. Aga vaat meie mõtte viis ka selles iseseisvas või vormiliselt iseseisvas Eestis on sama moodi, et järelikult mingisugune kildkond ei taha, et ühistutel hästi läheb. Sest nii nagu Krista Aru ka ilusti ütles, saaririik ei saanud seda lubada, sellepärast jah, see võimendab nagu kõike seda positiivselt, et näed, ühes impeeriumi osas läheb hästi, aga meie valitsejate või ütleme, ma julgen ikka täna öelda, valitseva erakonna mõtteviis on ka see, kuigi mulle ei meeldi inimeste jaotamine või kuidagi, et erakondad järgi, et erakond on selline mittetulundus ühing ja juriidiline isik, et aga erakond ei mõtle, aga järelikult on see seltskond, üks seltskond, kes nagu ei salli seda, et kodanikud hakkavad koonduma, sellepärast, et nende riigi loogika on nagu see, et ühelt poolt maksustada ja teiselt poolt see maksuraha toetustena välja jagada ja kui sa hoiad inimest selle toetuse loa otsas, siis on jõle hea neid nagu valitseda. Siis nad on nagu lollid lambad, et noh, vahivad mokk töllakil, ootavad oma toetust, ootavad valimisi ka, siis lubatakse veel suuremaid toetusi, panevad hääle sinna ja siis pärast jäävad oma igasugustest õigustest ilma. Ja võt, kui me käisime, kui siin hakati, jah, see Eesti arengu hoiulaenu ühistu läks pankrotti ja eerjalid saneeritakse, noh, siis meidega ära hakkas pihta nagu sellest. Ja miks see meidega ära hakkas? Noh, alguses just kui, et kuritarvitanud on nende kahe hoiulaenu ühistu juhid hoiustajate usaldust. Aga kui te nüüd tähele panete, siis ei ole ju kuskil kuulda, see Maksim Sorokin oli, kes korra läbi käis, et see Eesti arengu juht. Noh, pistis nagu väidetavalt taskusse, nii nagu ajakirjandus räägitakse, aga rohkem te ei ole kuulnud sellest. Esimene kord mainiti ära see asi, kus on eksklusiiv intervjuud, kas või minu pärast Vilja Kiisleril või ükskõik kelle puhul, meie staar ajakirjanikud, et selline intervjuud, et kuuleb mees, et noh, tegid nii, aga miks sa tegid niimoodi? On teda risti löödud niimoodi või ma ei ole kuulnud, eks ole. Ei ole isegi ajakirjan suvi tundnud, miks sa mees niimoodi tegid siis, eks ole. Aga hoopis hakati peksma ühistegevust, hoiulaen ühistud ja hakati ütlema, et viga on hoiulaen ühistutes kui tegevusvormis ja lõppkokkuvõttes rahandusministeerium, mis reformierakonna allub praegu, isegi tuli välja selle ideega, et ära likvideerida need hoiulaen ühistud. Kuigi ma pean ütlema seda ja mida ajakirjandus tambib kogu aeg, et hoiulaen ühistutel ei ole järelvalvet, ei ole nii ja teispidi, no kuidas ei ole. Seadusega on ette nähtud, et audiitor auditeerib, audiitoritele on ette nähtud kõrgendatud nõuded, mida nad peavad vaatama võrreldes tavaliste ettevõtetega. Aga on ka riiklik järelvalve, rahapesu andmebüroo, mis tulenevalt rahapesu seadusest annab tegevusload kõikidele hoiulaenu ühistutele ja peab kontrollima hoiulaenu ühistute juhtide puhast tausta. Ja kui see taust ei ole puhas, on tal õigus need tagasi kutsuda, sisuliselt tegevusluba ära tühistada. Ja kui me nüüd tuleme selle samad Sorokini juurde tagasi ja seal Eerjali juurde ja niimoodi, siis nende taust ei olnud aastaid puhas, aga rahapesu andmebüroo ei teinud midagi. Ja no kui me ministeeriumil oleme tähelepanu juhtinud varem sellele, keegi ei ole tegutsenud, kui nüüd tähelepanu juhtisime, noh siis öeldakse, et noh, see ei ole ikka, see ei ole nii päriseks. Ja kui me sinna ministeeriumisse siis jõudsime, noh siis detsembrikuus oli, kui hakati seda uut seaduseelnõu välja töötama, vaid see oli ka nagu naljakas, et alguses kutsuti sinna koha peale, meediapeks oli ära toimunud, ega see muidugi hästi ei mõjunud hoiulaenu ühistutele. Mitte, et nii välja võeti hoiuseid, pigem mitte seda, aga just seda, et inimestel raha on, aga nad sisse ei pane, nad pigem hoiavad oma taskus, aga noh, see ahendab neid võimalusi, et teispidi tuleks ühistud arendada, et laenusid anda, mingist projekte teha asju. Vaat see on kõik nagu jäänud väiksemaks nüüd tänu sellele. Aga noh, eks ta, kui see trall on ära lõppenud, eks ta taastub mingi hetk, aga see lühiajalise pausi sai see meediakajastus ja kõik nagu ikkagi tekitada ja mitte ainult Tartu hoiulaenu ühistule, vaid kõikidele. Aga kui me detsembris siis kohale läksime sinna, enne oli meile lubatud, et ega meil mingit eelnõu valmis ei ole, et tulete kohale,
hoiulaenuühistute liitu meie austame, kõige vanemad hoiulaenuühistud kuuluvad sinna, et loomulikult kuulame teid ilusti ära, teete ettekande, noh siis teie eelnõu põhjal hakkame tegema midagi seal, mis te ise ette panete. No läksime kohale, siis öeldi niimoodi, et noh, võite ju ühe väikse ettekande teha, aga meil on juba plaan valmis, meil likvideerime kõik hoiulaenuühistud ära, siis ma küsisin, et kus see tuleb siis nii, et no meil on poliitiline otsus. No, seda ühe erakonna programmis ei ole ju nagu seda sees, et kus see siis ikkagi tuleb niimoodi. Ei, noh, programmid muutuvad ja meil on ikkagi kokkulepped asjad. Et, ja minister ütles niimoodi, see Kihnu saarelt pärit Anneli Akkermann, kes hirmsasti tahtis nagu saada selleks rahandusministriks, aga kuidagi ei vea välja. Ja miks ma nii ütlen, ongi nagu see, et tema esimese asjana ütles koosolekul, et ega mina ei taha midagi teha, mul on ülemus. Ülemuse nimi on Isamaast Aivar Kokk, rahanduskomissioni esimees. Tema nõudis minu käest, et olgu eelnõu olla. No, pärast koosolekut helistasin Aivar Kokale, tema ei olnud midagi kuulnud. Ja jumal tänatud, et sai nagu nii pidi seda asja hakata ajama. Ma arvan, et see on ka hea näide nagu ühistegevusest, et võib-olla Anneli Akkermann läks nagu peale selle mõttega. Ja miks ma ütlen, et ta natukene rumal on või naiivne või kuidas seda ilusti öelda, ongi see, et ega tegelikult seda eelnõud, üks väike seltskond on treinud juba 2014. aastast. See on üks ministeriumi osakond seal. Mina ei tea, miks nad seda teevad. Võib-olla on seal mingisugust huvid, näiteks äripäev. Alati, kui midagi halba on kirjutada ühistutest. Äripäeval on kohe hommikul kell 5 artikkel valmis, kohe on suurelt üleval nagu see. Kui midagi head tahad kirjutada, näiteks minu artikli avaldamisest on nad loobunud, Postimees ka eriti ei taha avaldada, ERR, kui minul kommentaari võttis selle Akkermanni tegevuse peale, no ma ütlesin nii nagu on, ütlesin karmilt, lubati sisse panna, sest ma enne ütlesin, et ma ei anna kommentaare, nad ütlesid, et antke ikka, ma ütlesin, et ei anna, te lõikate välja, sealt panete omale meeldiva jutu, ütlesin, et lepime kokku, et teeme 30 sekundit, paneme kõik sisse, ma ütlesin, et teeme nii, annan, tulge kohale, andsin, ütlesin oma seisukoha, nii kuidas on, rääksin ka sellest, et minister valetas, püüdis seal ütleme näidata mingit poliitilist konsensust, mida ei olnud. Õhtul hakkan vaatama AK-ad, ei ole sees. Küsisin AK-toimetajalt, et kuule, et meil oli kokkulepe, et sa ütlesid, et 30 sekundit ja kõik läheb sisse. Ta ütlesid, no jah, aga teie jutte ei läinud ministri jutuga kokku, et ma ei saanud panna seda. Noh, see on vaba ajakirjandus siis. No ühesõnaga, nii et kuidas siis nende asjadega niimoodi teha? Ja vaat 2014 jah, on seda eelnõud püütud kogu aeg sahtlist välja tõmmata ja on otsitud rumalat ministrit. Ja viimati ma tean, püüti teha seda niimoodi ka Martin Helmega näiteks. Aga minu lugupidamine tema suhtes tõusis, kui alguses ta ka hakkas täpselt nagu Akkermann, et jah, et siin tuleb kõik asjad teha ja päitsed pähe panna ja mitte ainult, et ühe sõnaga sisuliselt ära tappa need ühistud. Aga no siis sai Helmega hakatud rääkima, vaatas asjale peale, ütles jah, et siin ametnikud on ikka kõvasti nagu oma voli teinud ja miks mul lugupidamine tema suhtes nagu tekkiski sellepärast, et ta konkreetselt kirjutas mulle ministrina, et kuule jah, mina ei ole selle valdkonna ekspert ja minister tegelikult ei peagi olema, tubli mees, kes suudab tunnistada, et ega ma kõikidest asjadest ka maailmas ei jaga, et teie olete tegutsenud, võtke kätte, tehke oma eelnõu. Ma tegime, siis hakkas see eelnõu oma elu elama seal ministeriumis, hoiulaenuühistute liidu alt siis tegime. Ja oleks noh, valitsus edasi läinud, oleks võib-olla sellest asja saanud, aga siis tuli seal valitsuse vahetus ja siis läks see sahtlisse ja Akkermanni ajal tuli siis uuesti see 2014. aastast pärit eelnõu välja. Aga tema on jah, esimene minister, kes nii kaugele on läinud, et püüdnud nagu päris et avalikult välja tulla, et kuule likvideerime üldse hoiulaenu ühistud ära. Aga vaat, koondusime ühistutega, oleme rääkinud Isamaaga, kes on vastu Keskerakonna, kes on vastu EKRE, kes on vastu sotsiaaldemokraatidega, kus on ka väljendatud vastuseisu sellele vähemalt nende liikmete hulgas, parlamendi liikmete hulgas, kes siis on nagu tegelenud, natuke kellega me oleme kontakteerunud. Nii et tulebki välja, et Reformierakond ainult on seal taga ja ilmselt ka, ega mitte nüüd terve parteina, aga ju siis mingisugune seltskond seal on. Ja noh, need äripäeva, ütleme siis, seosed ja lõppkokkuvõttes
tundub, et võib ka tegemist olla siukse isikliku kättemaksuga, sest noh, kes siin meedias meil esines, oli ju austatud Europarlamendi liige Urmas Paet, et Eerialis kaotas ja ega muidu meie ei teakski seda. Ta ise on eputanud selle asjaga, ta ise on väga uhke selle üle, et ta on kaotanud, sest ega hoiulaenuühistute liikmete nimekiri ei ole avalik. Nad on ju panga omanikud sisuliselt, väikse ühistulise panga omanikud, ega siis see on panga saladus. Ega siis ei ütleb, et ta liige on, aga see ei ole avalik kuskil, et palju kellelgi on ja nii edasi. Nii et Urmas Paeti see on avalikustanud seda, et Eerialis kaotas, Eesti Arengus kaotas, aga mulle keegi on nagu rääkinud, et enne seda ta ühest hoiulaenuühistust, mis ikkagi vana ja väärikas on, sealt võttis välja, läks viis nendesse erialitesse Eesti Arengutesse, aga miks ta viis? Vaata, see on jälle see pahe, millest eelkõneleja rääkis, et ühistegevus ei tohi olla äritegevus, et seal peab olema mingi aateline selgroog. Aga et erialit, Eesti Arengud, nemad ongi toimetanud nagu selle loogikaga, et inimese ahnusele tugine, sest kuule, me maksame sulle 20% aastas, me maksame sulle 15% aastas. Ja inimene ei lähe mitte ühistegevuse soovist, vaid ta on mingisugune hurraa reklaami mõjul, läheb siis raha teenima kuhugile. Aga no mõtlev inimene peaks mõtlema, et ka meie majandus ei kasva ju tempoga seal 15-20% aastas. Järelikult ei saa ka olla vetpidavaid projekte. No üksikuid saab, aga mitte kogu aeg ja mitte pika perioodi peale niimoodi. Ja suures plaanis ei saa olla selliseid protsente nagu seal 15 ja 10. Majandus kasvab hoopis väiksema tempoga, kasvabki seal, ütleme, kui on 5% tootlust, 4% tootlust, midagi taolist. Nii et juba see peaks häirekella lööma, aga ahnus on see, mis pimestab ja kus on ahnusmängus, seal tegelikult ei ole ka ühistegevust. Ja lõppkokkuvõtteks poliitikud peavad olema kui eeskujuks, et kui poliitik juba on nii rumal ja tormab nagu selle järgi, et teda ajendab isikli kahnus. No ega siis lõppkokkuvõttes ongi niimoodi nagu seal muinasloos, kus vanapaganale tina silma valati, et kes tegi, ise tegi. Ja kui nüüd tulla tagasi isikliku kättemaksu juurde, et võibolla Reformierakond sellest on juhindunud või mõni seltskond sealt, et siis nemad tahtsid ära keelata hoiulaen ühistud ja ühistegevuse, sellepärast, et mõned ahned inimesed on teinud valed valikud, riik ei ole ise seadusega kohustuseks talle pandud järelvalvet teostanud rahapesu andmebüroo raames. Mõni vandenoteoreetik on isegi öelnud, et vaata, nagu ma ütlesin, et Sorokinist pole juttu olnudki, et aga võibolla üks seltskond nagu ütleski, et kuule, Sorokin, tule siia, tahad 17 miljonit teenida. Et tee hoiulaen ühistu, me siin tee kontrolli, võtad inimestelt raha, maksad natuke intressi, teed püramid skeemi, siis lased kotti asja. Võtad endale, ega me siin kontrollima ei hakka. Need menetlused ei ole kuhugi jõudnud, ma olen suhelnud nende mõnede liikmetega, kes seal oma raha kaotasid. Prokuratuur, politsei väga aeglaselt uurivad seda asja. Ei ole seal kuhugile, kuigi saaks kiiremini. No ilmselt ressurssi ei ole. Ja ongi, inimene on puhtaks pestud, ajakirjandus ka ei tegele, raha on taskusse pandud. Ja hoiulaen ühistute maine on selles mõttes rikutud. Ja noh, mida taheti teha selle seaduseelnõuga, vaat riigikogus menetlus seda ei jõudnud, on ikkagi seda poliitilise seltskonna hulgas ka mõistust teistes erakondades, et mitte nüüd siukust asjaga peale minna. Aga tahetegi jõuda sinna, et avalikult hoiulaen ühistud läbi peksta, sellepärast, et Äripäevas ka olid artiklid, et näed, lõpp saabub, kohe võetakse eelnõu vastu, ühistud likvideeritakse ära. Noh, kui sul on perspektiiv, et 5 aastaga tegevus kinni pannakse, siis ei ole vahet, kas vahepeal kommi antakse või riieldakse natukene või tehakse järelvalved karmimaks, kus sa tead, et 5 aasta pärast üles puuakse, noh, kes see tahab tegutseda, siis sellega ongi kriips peale tõmmatud. Ja noh, ma kuidagi kokku võtaks seda juttu, et noh, lohutavalt öeldi nagu niimoodi, et ärge jääge uskuma, vaata, meedia on ka seda võtnud, et noh, et ei juhtu midagi, et hoiulaen ühistus küll kaovad ära, aga muud tulevad ühistupangad, et noh, see on sama hea. No okei, okay. Mina ideoloogiliselt vaatan seda asja niimoodi, et ühistupangad on suuremad üksused, et kõik ei pea suures kasvama. Meil võib olla ka selliseid väikeseid ühistuid, väikeseid ettevõtmisi, kus näiteks 10 inimest panevadki rahad kokku, teevad väga lokaalselt või 100 inimest või 1000 inimest.
Ühistupangad on ikkagi mingid väga suured organisatsioonid. Tegelikult Euroopa Liidu tingimustes tal on Euroopa Liidu krediidiasutuse litsents, et ta ongi nagu tegelikult üle-euroopaline. Seal ei ole ainult liikmelisuspõhimõtte, ühistupank võib teenindada sisulist ka mitte liikmed ja seal see ühistegevuse mõte nagu hajub. Et see ei ole kõige parem variant, kui sinna nagu suunatakse. Aga oleks see siis niimoodi, et ühistupangad selle uue Akkermanni eelnõu järgi, mis ta tahtis teha, aga mis nüüd teoks ei saa, et oleks nad jäänud ühistupankadeks. Aga mis Akkermann teha tahtis või see eelnõu, see seltskond nagu seal? No seal on palju lollusi, üks lollus näiteks, et ühistupank iga liikme nõudmisel peab väljastama hoiustajate täisnimekirja, kus on hoiuse summad, inimese kontaktandmed, laenajate täisnimekirja, laenutagatised, mis on võetud, näiteks Nelli Tammistele võib-olla on laenu antud, noh, ükskõik mis summa, et mis sa tagatiseks oled pannud, käendus, hüpoteegid, asjad, palju sul on, kuidas sul makse käitumine on, hakkame niimoodi nagu vene ajal, seltsimeheliku kohtu raames hindama niimoodi, võtame teeme ühistu üldkoosoleku, kutsume Nelli Tammist ette, ütleme, et miks sa jood ja raha ära kulutad ja maksa ühistule tagasi. Ja kuhu me siis jõuame, lintsimiseni jõuame. Noh, rääkimata sellest, et see on nagu igasuguse isikuandmekaitse seaduste ja üldise ka põhiseaduse ja kõige selle vastu, nende printsiipide vastu. No, mis veel oli seal, et noh, üldkoosolekust rääkides. Praegu Eesti üldine äriseadustik ja tulundusühistu seadus näeb ette seda, et 5% liikmetest, ma arvan, et see on ka mitte tulundusühingus niimoodi, et 5% liikmetest, kui nad koonduvad, võivad siis üldkoosolekule panna oma päevakorra punkte. No muidu on see õigus ikkagi juhatusel ja nõukogul, juhtorganitel, mis on ka nagu loogiline, et see ei saa laadaks ära minna. Uues seaduses oli niimoodi, et mitte 5%, vaid 5 liiget. Noh, ikka leiab, kui need starttoiulaine ühistul on 4000 liiget, ikka leiab 5 liiget, kellel näiteks lainuleping on üles öeldud, kuna ta ei maksa. Ta on pahane loomulikult ühistu peale ja mõtleb, mis jama on, öeldub. Mina hakkan laamendama ühistus, mina lõhun selle ühistu ära. Ja ongi niimoodi nagu Lenini bolshevikud, nagu, et iga köögitüdruk võib siis hakata riiki juhtima, vangid laseme vanglatest välja, nemad hakkavad kohtunikeks õigust mõistma, et umbes nagu see loogika. Ja kui veel nüüd laiendada seda asja, et hea küll, et Akkermann rääkis ka seda, et noh, tema pooldab ikka seda, et hoiulaen ühistud ja pankasid ja ühistupankasid vaadatakse võrdselt, aga no vaatku sellised punktid, et iga liige võib nõuda hoiustajate nimekirja, laenajate nimekirja, panna üldkoosolekule punkte, aga miks me Swedbanki puhul siis ei rakenda? Et siis teeme krediidiasutuse seadusega aktsiapankade osas ümber. Et ka Swedbanka iga liige võib nõuda hoiustajate täisnimekirja, laenajate täisnimekirja, vaatame, kes on kodulaenusid võtnud, ja minna Swedbanki väike aktsionärid, kes on ühe aktsia ostnud võib-olla 1 euro eest börsilt, et läheb üldkoosolekule ja nagu õige mees hakkab siis näiteks 10 või 100 punkti kaupa, nagu et Riigikogu ööistungid on oma parandusettepanekud ja asju sinna panema ja nõudma seda, et need kõiki hakatakse läbi hääletama. Et noh, igale mõtleval inimesel on selge, et see on mitte ainult ühistegevuse surm, vaid kui Swedbanka ja SEB suhtes seda rakendatakse, siis need pangad, need töötajad tuleb võtta 100 või 10 korda rohkem juurde, ei saa millegi muuga tegeleda, ei saa seal telleritena tegeleda, ei saa seal lainulepingud ettevalmistoiulepingud, vaid nad tegelevad bürokraatiaga, nad vastaksid ainult nendel järelpärimistele ja pank tuleks kinni panna. Et noh, vaat see ongi Swedbank, SEB ei pane keegi kinni, aga et ühistegevusele Eesti Vabariigis tahetakse selliseid tõkked ette panna, noh, ma ei saa öelda, et see üllatav on, teades ajalugu ja täna kuuldes ka seda ajalugu, on ju ennegi tehtud absurdsed asju. No see on sama asi, et keskseltse ei või olla rohkem kui üks näiteks, eks ole. Või et ei või midagi olla. No see on ju selge, miks ei või olla. Ei võigi sellepärast olla, et ei ole vaja üldse seda sektorit. Nii et võt, need olid need mõtted, mis ma tahtsin öelda. Lõpetan selles mõttes positiivselt, et mulle meeldis, et inimesed tulid selle taha, ei läinud hurraaga kaasa selle plaaniga, päris palju tuli toetust, ühistud koondusid, sest ma olen alati kriitikat teinud tänaste Eesti hoiulaenuühistude suhtes, et kokku nad leppida ei suuda, kui on hoiulaenuühistude liidu üldkoosolekud olnud, siis ikka on nagu see, et tullakse, vaieldakse ja minnakse veel rumalamana tagasi koju, kui kokku on tuldud.
Aga nüüd tänu sellele riigisurvele on siiski tekkinud koostöövaimu ja millest suudeti kokku leppida, olidki need ühised seisukohad kõigepealt, et millist eelnõud me tahame, meil on see eelnõu endal valmis ja selles, et noh, põhimõtteliselt me ei lähe kaasa nagu ministeeriumi selliste absurdsete asjadega, ei lase likvideerida seda, mis tegelikult on noh, ajaloolises mõttes ikkagi sajanditega tehtud, aga nüüd viimase iseseisvuse jooksul ikkagi 30 aastat, mille on ühistud olnud ja Ojulaen ühistud. Seda ei saa lõhkuda, see on väga paljude, see on tuhandete, kümnete tuhandete inimeste elutöö. Nii et kodanik ühiskonna alged on õnneks olemas, saame edasi minna ja tänan kuulamast.